3, 4. Ako zakývaš? Tak, ako povieš mama? Mama. A ako povieš bába? Baba. Tati? Te. Ako robí krávička? No. A autičko? Bo. Opička? O. O. Ako si buchneš po hlavičke? Ako robí opička? Tak, a indián? A Hauko ako robí? Hauko. Ako povieš čapica? Pipi. Čapica. Jabi, jabi. Čapica. Jabi. Normálne povedz. Čapica. Čapica. Ako? Čapa. Čapica. Čapa. Čapica. Čapa. Jo. Čapi. Čapica. Buchla si hlavu? Buchla si hlavičku? Sofie, si v poriadku? V poriadku si? Čo tam je? O toto. O toto. Ako ukážeš no, no, no? No. No, no, no. Povedz, jablčko. Jabi, jabi, jabi. Jabi. V poriadku si? Nič ťa neboli? Nemáš bibi? Nemáš? Dobre. Počkaj,